Akllarullanchik mana ñuqanchikpaq hinakunata aw kaqayqa kunan qhawachkanchik tanto congresistas como gobierno ejecutivo paqway paqway kasqanta wawqillay panillay porque allinta unaymanta riqsiswan kara quizá riki payqa kayna runam wakna runam nispapas manapas akllallaswanchu karqa riki paykunata manapas porque apurawchalla riki plazonkunam wawqillay panillay plazonkunam riki llumpayta cercaramurqa riki aw Denqa rimarisunchikyá. Paykunam riki qillqakuypi kachkanku kay partidos políticos. Kunan haykataq listapi kachkan 13 listapi kachkan qillqakuypi manaraq qillqasqaraqchu pay. Listapi kaqllataraq qhawarisunchik chaymantaña qhawarisunchik qillqasqakunata. Chaynaqa 13 kachkanku mayqinkunam Nuevo Perú. Chayta chiki kay mama Verónica Mendoza riki kaqlla kichachichkan riki aw aunque Nuevo Perú manachu Verónica pachu chay tayta cura taypachusmi aw pero igual kaqaya riki pikunam chay qillqachichkan tay los Leones León González y León Vladimir chay leonkuna riki qillqachichkan como personeros legales personeros paykuna kanku Ciudadanos por el Perú mayqin wiraqochaparaq kay mana qatipaykunchikraqchu mana ñuqa qatipaykuniraqchu y kaqay kachkanña riki aw partido qillqakuypi riki CPP Ciudadanos Partido Ciudadanos por el Perú. Kaytam nispaqa riqsinchik Partido Cívico Obras kayqa riki chay tayta napamika de Obras nisqan riki Ricardo Belmont Ricardo Belmont pa kay partido riki qillqakuypi kachkan haykapiya qillqakurunqa ima requisitokunata mana cumpliykuchkanchu hinaptin riki manaraq aprobasqaraqchu riki Partido Cívico Obras. Chaynataq riki Partido Los Trabajadores Independientes del Perú. Kayqa pikunaya kakunpas Partido Trabajadores Perú, nisqanmi PTE Perú. Partido de los Trabajadores y Emprendedores. Chay paykunachik llamkaq, wakinqa manachik llamkanchikchu. Chaynataq kachkasqa kay Partido Buen Gobierno wiraqochakunaya kay. Paykunapas en mistipi riki en proceso de inscripción. Chaynallapi llapachanku. Partido País para Todos. Kaypas pi wiraqochapaya kay partido. Partido País para Todos. Chaypas qillqakuypi. Entonces kay watantin qillqakurunqachiki mayqinmantapas riki a ver faltachkanraq Partido Político Fuerza Moderna. Fuerza Moderna, Partido Político Popular Voces del Pueblo. Bermejopas presidente kayta munan. Kunan chay wiraqochamiki chay Bermejomiki chay tayta Castillopas maqaqnin kachkan, maqasqa chay palaciopi, chayta mana pipas willakunchu, ñuqalla rimani. Qamqa ima pruebawantaq? Hay pruebas pues wawqichallaykuna. Partido Popular Cristiano de Mama Lourdes. Lourdespa rika kay anulasqaña karqa kaqlla rikurichimuchkan rika Partido Popular Cristiano kayqa católicokunapam, pero mana cualquier católicopachu, sino del Opus Dei, chaykunapa partidonmi kay. Chay sectapam kay, mana lliw católicopachu. Partido Sí Creo, chaypis qillqakuypi kachkan, Piwiraquchapia, aquí también hay otro partido, Progresemos, chaypas kachkan sin personas y Unidad y Paz, chay kachkan 13 qillqakuypi. Proceso de inscripción, Bueno, qillqasqakunatañataq ya, paykunam sichu paqarin mincha o kay ñaqa rimamusqaykuna mana atirunqachu chay inscripción nisqanta pasaruyta, hinaptinqa ña listoña kachkan kay partidokuna haykam kachkan 25 wawqillaykuna panillaykuna mistipi nispa riki son 25 partidos políticos registrados oficialmente. ¿Ah? Wakiqkunaqa ña gobernawachkanchikña y wakiqkunañataq musuqchallaraq. Kay 2026 pi riki ariykuna kanja tanto elecciones regionales municipales, tanto elecciones generales, presidenciales y congresales nisqanpi. Mayqinkunataq kay wiraquchakuna, a ver, llapan ñawinchasunchik. Partido Acción Popular. Belaunde Terry wañukuqpa partido niki hinallaraq kachkan chay populistakunami kunan riki aw. Fujimoriswan kuskanchakuykuspa problema ruwawaqninchikkuna. Partido Alianza Nacional de Trabajadores Agricultores Universitarios, Reservistas y Obreros. Partido Antauro. Pipa, chay Antauro Humalapa partido ya ña qillqakusqaña. Antauristas ña riki campañapiña kachkanku. Alianza para el Progreso, chay wiraquchapa riki el Chato Plata como cancha. Actual presidente del gobierno regional de Trujillo. Pay riki, alcalde Chucampis. Bien, chaynataq riki Avanza País, Avanza País, chay Alianza Avanza País, es fujimorismo, Avanza País. Chaymi kay paykuna kay congresopi riki tiyaykuspan chaqwata ruwachkanchik. Kay partido ari existirqañam kay pasaq eleccionpi, pero ichaqa manam completutachu aparqa llapa equipunta, pero karqaña riki Partido Fe en el Perú, chayna sutin Partido Político Fe en el Perú. Pia candidatianqa kaymanta chay Partido Fe en el Perú, mana yachakunraqchu riki. Aunque ña kikinkupiqa ña sutinchasqaña, pero mana riqsinchikchu, chaynata niykus, mana riqsinchikchu. Bueno, Avanza País, no sé, mayqin umallinqa, presidente rina, presidente rina, Alianza para el Progreso, pero ya son partidos riqsisqa riki pikunapa kasqan. Partido Popular Agrícola FIA del Perú, o más riqsisqa como FREPAP, más riqsisqa como Pescadito. Pescadito pa rinqa wawqichallay panichallay riki kunan kay hamuq eleccionpi gananqachu imaynaya. Chay pasaq eleccionpiqa riki yaykucharurqaku congreso hinaspa imallata ruwacharqakuraqmi kaw. A ver, chaymanta Fuerza Popular. Mama delincuente. Chay mamacha jefa de organización criminal narco. Keikopa, chay Fujimorismopa kunansi kay Fuerza Popular rinqa kikin Alberto Fujimori. Kikin Alberto Fujimori rinqa candidato mana Keikochu rinqa, hinatin Keiko rabiachkanña yanqapas carcelmanta hurquchimurqani kay taytaytaya nispa rabiachkan rikaw. Porque chaynatan kikin rimakachachkanña ñuqa risaq candidatoqa nispa. A menos que huk partido kaq niri hamuya ñuqawan yari ñuqanchik Fujimorismo kanchik nispa niykunmanpas por Avanza País, por ejemplo. Por ejemplo, Avanza País. Chay JP, Verónica Mendoza, Juntos por el Perú. Chay huknin qariki, padre Aranapa mika. Entonces está, pero huk partidotañas formachkan kay mama Verónica nispam rimakachachkarqaku. Chay nichkarqanika Verónica Pachusmi kayqa runantinpa igual imaynata ruwakunkupas. Bueno. Mama Verónica mana gananqañachu kunanqa riki mana allin kasqan qawarachikun rika ancham kachkarqaqa riki. Mana chaqwachakuspan pero ya qawarachikunña riki. Partido Libertad Popular. Libertad Popular. Tayta mana riqsiykunchikraqchu pikunataya kanpas. Chaymantañataq riki kaqlla kawsayrachimunku APRA. Partido Aprista Peruano. Kayqa riki ima ninku APRA nunca muere ninku riki, pues, ha resucitado. Pero mana sumaqtachu kawsarimun. Astawanqa kawsapakurun como un zombi, zombi kachkan riki. Tapis el aprista tayta Wiraqucha Jorge del Castillo kay Ayacuchopi Omar, Omar Quesada. Paykuna umallinqaku seguramente wakiqkuna riki, apristakuna kachkanmi, kachkan. Achkallaña apristakuna. Pero wakiq apristakuna tumpatam punchaykuchkarqaku, paykunachu rinqa imaynaya. Maypiña candidateanqapas. Siñariki líder nato tayta Alan García wañurunña, supaparunña riki. Partido Unido Perú, Demócratas Unido Perú, chayta richkan riki. Kay wiraquchakunaqa yanqa son oportunistas wawqillay panchallay. Ni wallpa haytayllapipas, utulu peleayllapipas rikunchikchu, alluqu peleayllapipas. Partido Demócrata Verde, verde, medio verde, kayqa riki según entendisqayman hina kayqa Inca casta kanmanku posiblemente. Partido Demócrata Verde. Chaykunachu imaynaraq qatipana kanqa rikaw. Partido Somos Perú, Somos Perú. Curul nisqantami kay kunan pasaq eleccionpi ganacharon rikaw pichqa cupuchata kunanqa ni hina Somos Perúwanchu kachkanku bancadataña armaronku rikaw. Tapi Somos Perú chayñataq riki ahí está Popi Olivera paypa partidunpas Partido Frente Esperanza 2021. Vinchospipas karqami candidatunchik ñuqaqa riki chay inscripcionpi mana lograrullasqachu rikaw. Partido Frente Esperanza 2021. Partido Morado piarinqapas mama Susel Paredesllaña Moradotaqa defendi defendichka. Wakiqkunaqa su candidato nato paqwayta chinkaron, muerto políticamente. Allintam qallachaykamuchkaraq kallpawan chay hotelmanta escapasqanpimi pinqayman yaykurullan. Wakiqkunamantaqa defendichakullachkarqaraqmi, chaymantam chinkarun paqwaychata. Otro partido, este es otro oportunidad, este militar, un naval, ex naval. Pinsaruswanpas kay Partido Patriótico del Perú qariki kay antauristakunapa castan nispa, son reservistas, sí, son reservistas, reservista kayninpiqa, pero son navales, wawqillaykucha. Umalliqninmi naval, pues un oportunista, es un oportunista. Este, chay CIA pariki aw, chay CIA nisqan, chaypa runankunami wawqillaykuna pallaykuna. A ver, tenemos llamada telefónica. A ver, vamos a ver, sí, noticia cortacoron, riki, porque se estaba cortando mucho el este, ¿no? Entonces solamente por Facebook nomás ya estamos saliendo. Facebook nintaña lluqsimuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaymanta riki Partido Político Perú Libre. Perú Libre, ya kaypiqa riki chinkanqaña wawqichallapanya, chinkanqa paqwaytañam Perú Libre. Manañam riki atinmanñachu huktawanqa, ya suficiente oportunidad quykurqanchik, kunanqa riki manañam. Así que Tayta Cerrón, adiós. Más bien ya riki atawnikitaña riki conseguichakuykuchik partidoykita pampaykunanchikpaq. Bueno, pampachaykullaychikya musicante lliw kay FM nchikpi lliw waqakuchkasqa riki, ama solucionado, mana llumpaytaraqchu riki rimachkanchik riki, pero yapachaykusun tukuchaykuspa riki, una lectura rápida. Chay nichkarqanchik kay Partido Perú Libre o más conocido como los Lapicitos, ya muere. Alberto wawqillapiñam votanqa mas paykunapaq ña riqsirunchikña. Ah, allintam riki imaynatapas paisano riki andino runa ruwachallachkarqa, pero uchku wasiman aparunku. Y kay mama Boluartewan hasta muerto wawqillaykuna Partido Perú Libre. Partido Político Perú Acción, pi wiraquchapaya kay, ah, Perú en Acción. Ah, pero lograronqachu imaynaya rikaw. Ah, riqsinachikachkanqa. Ayta Partido Político Perú Primero kayqa riki tayta Vizcarrapa partidunmi wawqillaykuna pallaykuna. Pero como Vizcarra kachkan inhabilitasqa, Congreso inhabilitaron hinaptinqa mana atinqachu candidateayta, huktachiki churanqa reemplazonta rikaw, kayqa Vizcarrapa partidun. Partido Político PRIN, ah, chay PRINkunapas kachkan, ah, chaykunataqa riqsinchikraqchu qaya, wiraquchakunay chay kakunpas. Chaynataq kay kaypi kachkan Partido Perú Moderno, ah, modernos paykuna kakunku, mallay mama, ah, los Aragón, Aragonkunapa kayqa riki Perú Moderno, pi wiraquchakunay, manay riqsinchikchu, chayraq riqsi. Podemos, ah, Podemos riqsinchik kunanpas gobiernopimi kachkan. Ah, pasaqpi allintam luchaykurqaku jubiladokunapaq, chaymi kunanpas riki akllachaykachikurqaku por los jubilados. Pero kunanqa kachkan por los jodidos. Ah, Partido Podemos. Chaynataq musuqta kachkan Partido Primero la Gente. Ah, Primero la Gente, la gente, Comunidad, Ecología, Libertad, Progreso. Primero la gente kachkan. Chayñataq riki tukupanapaq iskayllani kachkan Renovación Popular. Tayta Aliagapi igual Renovación Popular. Partido Fujimorista wañunñam kaypi, tukunñam riki. Ichachum hinalla chay tayta Aliaga candidateaptin gananmankupas, porque Aliaga ña kachkan Lima alcalde, como Lima alcalde mana atichkanchu gobernayta Lima llaqtata, hasta kay Perú llaqtataqa. Simichanmi susiq kanqa, kaynam, waknam, waknam, kaynam ninanpaq simichanqa kanmi, pero no sabe gobernar. Chaynataq riki kay Vicuña, partido Vicuña, Salvemos al Perú. Ah, chaymi kachkan partidokuna, son 25 movimientos políticos o partidos políticos. Listuchallaña kachkan riki, paykuna kay eleccionpi participaykunankupaq. Ah, 13 riki qillqakuypi kachkanku, chaymanta mayqinkunaya qillqakurunqapas, atirunqaku qillqakuyta. Pero kunan kay ñawinchasqanchikqa 25 ñam qillqakusqaña, yapachaykusunchik riki. Salvemos Perú, Renovación Popular, Primero la Gente, Podemos Perú, Perú Moderno, Partido Político PRIN, Partido Político Perú Primero, Partido Político Perú Acción, Partido Político Nacional Perú Libre, Partido Patriótico del Perú, Partido Morado, Partido Frente Esperanza, Partido Somos Perú, Partido Demócrata Verde, Partido Demócrata Perú Unido, Partido Aprista Peruano, Libertad Popular, otro partido, Partido Juntos por el Perú, Partido Fuerza Popular, Partido Pescadito o FREPAP, Partido Frente a Partido Fe en el Perú, Partido Avanza País, Alianza para el Progreso, Partido Antauro y Partido Acción Popular. Chaykunam kachkan listo challaña candidateanankupaq wawqichallaykuna panichallaykuna kay hamuq eleccionpi. Imaynanpi kaymanta rimarichkanchik, ya nirqani riki kay Jurado Nacional Eleccionespi riman. Watamanta qallarichun, o sea kay 2025 manta qallarichun chay proceso electoral. Ah, porque a veces cronogramata suqta killallapaq churaykunku hinaptin a veces hawanpi ukunpi hina ni campañataqa ni allinllataq ruraykunkupaschu ni riqsiykunchikchu pikunay candidatukunapas apenas candidatukunapas purichaykullachkaptin ña eleccionqa chayaramunña.